yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Srid seg Tizi. Srid seg Tizi, yiwen uɣmis n Kabylie News Télévision yettidiren s ttawil n YouTube akked annonce Google si Internet. Ass-agi n wass n lexmis, 6 unbir 2014, ad nebdu isallen-nneɣ s taluft icudden ɣer yiwet n teqcict iwumi qqaren Masilya, leɛmer-is 5 iseggasen, d taddart Iḥeddaden di tama n tɣiwant n Ililten, yufi tebda tazzla akken ad s-id-jemɛen azal n 100000 l'euro akken ad tdawi yiwet n waṭṭan yuɛren, ad tdawi di Fransa. D asali i d-yeffɣen sɣur l'agence Siwel, akken diɣenni i tettazzal yiwet i d-yennan akken yiwet n tiddukla iwumi qqaren tulawin timaziɣin di l'Europe, neɣ l'Association Femmes Berbères Européennes, ttazzalent akken ad as-id-heggint azal akka n 100000 l'euro, akken diɣen i tebda taddart-is tettazzal i tama n Ililten akken ad tdawi taqcict-agi-nni, ad d-smektiɣ, yesɛan 5 iseggasen di leɛmer-is, ad tt-icfu Rebbi s lɛejlan. Nettkemmil aɣmis-agi-nni s rreḥba n lḥirfat n lbaṭima neɣ lebni n lbaṭima yebdan ass-agi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer di temdint n Tizi Uzzu. D amkan anda nerza, anda wen-id-newwi ttṣawra-agi-nni i d-yewwin ɣef wid iqeddcen di tama, di tlufa-agi-nni n lebni, ama d aẓru, ama d uzzal, ama d ttawilat nniḍen i icudden ar lebni n lbaṭima. Nkemmel aɣmis-nneɣ s lḥal n tegnawt i yerwin ass-agi di temdint n Tizi Uzzu, anda d-yewwet ugeffur s waṭas, u yessebzeg aṭas n wid ur yebnan ara fell-as, armi uzzlen ad d-aɣen ssiwanat, akken yeqqar lemtel, mi t-ɛerran ad yettazzal. I tama-nsen ssiwanat, ssumat-nsen ulint s waṭas, d ssumat i yulin gar 45 alamma d 90000 n ṣṣentim i yiwen. Ageffur akka d-yettbin yettkemmil, xas i tama ar tayeḍ tettali-d akka, icerreq-d akka kra n yiṭij, meɛna mazal-it yettkemmil di tṣebḥit-agi-nni armi d 12, mazal tagnawt tɛemmer s isigna. Uqbel ad nessali aɣmis-agi-nni, ad wen-id-nawi akken nwulef yiwet n teqsiṭ n taḍsa d nnecraḥa i ɣ-d-yewwḍen, i yeqqaren akken yiwen umezdaɣ, ama n dakini di temdint, ama deg idurar, yerza ar win d-ittekksen tuɣmas. Dinna, win i d-ittekksen tuɣmas, imi ixẓer ar uqemmuc-is, yesteqsa-t, yenna-yas: "Anta lǧiha i tesseɣ?" Winna idewwer-d akka ciṭuḥ amgerḍ-is, yenna-yas: "Setteɣ i restaurant n Dda Muḥend i d-izgan ar tama n la gare." S teqsiṭ-agi n nnecraḥa ara nessalit aɣmis-agi-nni. Qbel aya, ad wen-id-iniɣ kan belli leqdic-agi-nni n uɣmis-agi-nni d yiwen n leqdic expérimental i xeddmeɣ nekkini d aneɣmas, xas ffɣeɣ la retraite, anda nekkat diɣen akken ad d-yawi leṣlaḥ i wid t-ittwalin, ad d-yawi lfayda, u ad aɣ-id-tebɛen neɣ aɣ-id-ɛanden akken qqaren wiyiḍ, akken zemren ad t-xeddmen di tɣiwanin, di tamiwin yemxalafen n tmurt, ama Leqbayel, ama tmurt n Lezzayer. Ladɣa imi ara teẓrem ttawilat i s-ixeddmeɣ d ttawilat isehlen maḍi. D acu kan, wa yeẓra-t, ur t-yeẓra ara, ilaq ad teẓrem belli llan ttawilat anda tura tezmer kul taɣiwant ad d-tessufeɣ akkagi deg wass Lexxer n wass, aɣmis ɣef leqdicat i d-yettilin di tama n tɣiwant, ladɣa ma dɣa di lwilaya. S ttawilat isehlen, xas yeɛni yella Facebook, tura ilaq ad nɛeddi ar ttawilat nniḍen am YouTube. Ihi, s wayakini, a wen-id-iniɣ diɣenni leqdic-agi-inu, akken diɣenni am leqdicat n wid ixeddmen akkagi, uḥwaǧen lemɛawna. Lemɛawna tamezwarut a wen-tt-id-qqareɣ, d atekki ɣef la publicité i d-itteddun i ukessar-akini, akken ad ɣ-d-kecmen ttawilat sɣur Google Annonce neɣ Annonce Google akked YouTube. Akken diɣen yezmer ad d-tili lemɛawna srid sɣur-wen ar ɣur-neɣ, imi ara d-taṣlem ɣur-neɣ, wa ad awen-id-nini amek ara d-tɛiwnem. Tzemrem ad d-taṣlem ɣur-neɣ ar numru-yagi n tilifun, 077 213 8888, rebɛa tmanyat, neɣ 0772 13 88 88. Akken diɣenni tzemrem ad d-taṣlem yid-i s ttawil n lkuryal neɣ l'email, iwumi qqaren diɣenni l'email, ar kabylienewsyahoo.fr. S wayakini ara ken-ǧǧeɣ, a wen-iniɣ ad nemlil deg iɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.